Dini rø dø we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màkó lèga 2 tut 18 ciq kèní 22 ciq hø v́mpà mvvm vnvtshì dv́ng. Yohan coqcv́nrì nvng Farisirì nø v́mpà mvvm vnvtshì yv̀ngì. Wervt vsvng tiqmaq di ráì nø Yesu svng Yohan coqcv́nrì nvng Farisirì koqcv́nrì nø v́mpà mvvm vnvtshì we, nà coqcv́nrì nø pàwalv́m v́mpà vm mànvtshì ma a lòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø zvmì shvzøng kùng taq zaqlèrì nø v́mpà mvvm vnvtshì we kayv́ng v̄le. Lv̀nggà shv́rpè nø angmaq nvng tiqdø vl dv́ngte nø angmaq v́mpà vm vnvtshì mvrá. Wedø ínìgø lv̀nggà shv́rpè svng angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Wenila taq mv̀ng nø angmaq mvvmvm vnvtshì longe. Bèlaq bøp svng laqtuq pung shv́lí dvcøpshì vsvng màvl. Wedø dvcēò nìnø laqtuq pung shv́lí bèlaq bøp svng rvnkéò nø dínggv̀me. Vrá bìntì angshv́r gø shacè yǿngkøp taq angbøp taq zv́ngò vsvng gø màvl. Wedø èzv́ngò nìnø yǿngkøp svng bìntì shv́lí dìngò nø bìntì gø vupmv̄me. Shaqcè yǿngkøp gø dìngv̄me. Bìntì angshv́r nø shaqcè yǿngkøp angshv́r taq mv̀ng zv́ngòe a lòe.